Taksista Júlio Soares Quintão triste tanba la hetan rendimentu iha feriadu. Júlio Soares Quintão hato'o nia preokupasaun ne'e relasiona ho selebrasaun loron finadu tinan ne'e, taksista sira la hetan rendimentu tanba bis sira foti direta pasajeiru iha uma. Aleinde ne'e, selebrasaun loron finadu tinan ne'e, maioria komunidade iha kapitál Dili selebra ho família iha munisípiu. Durante iha finadu ninian ne'e, ami nunka hetan tanba ema hotu bá munisípiu. Razaun ne'e tanba ami la hetan ne'e ninia kestaun tanba bis hotu-hotu bá foti pasajeiru iha uma de'it. Agora, funsaun be terminál ne'e ema la aplika ida. Terminál ne'e ema tau katak pasajeiru sira ne'ebé di luar kota ne'e nia mak hein iha ne'e. Depois transporte ida ne'ebé di dalan kota ne'e, nia mak bele mai foti para atu nune'e nia lori sai husi distritu Dili ne'e ba munisípiu. Maibé bis hotu-hotu la aplika ida-ne'e. Hotu bá foti hotu pasajeiru iha uma de'it. Depois sira husi bá tiha iha munisípiu, fila fali husi munisípiu mai Dili mós, sira la hatún ema iha ne'e. Ida rua de'it, bis ida rua de'it maka hatún iha ne'e. Restu ne'e halai tama lori bá hotu iha Dili laran de'it. Ne'e mak hodi fó influénsia ba ami taksista sira la hetan rendimentu. Tan ne'e, Júlio rekomenda ba governu atu fó atensaun ba bis hirak ne'ebé la para iha terminál, maibé halo operasaun iha kapitál Dili, hodi buka pasajeiru no nia mós husu governu atu loke tan terminál atu nune'e taksista sira bele hetan mós rendimentu, hanesan motorista sira seluk. José Mendes, Jacinto Fuca, GMN.